Alright. Xikoki xi helela makumu tihansi. Inkomu. Hi sweswo mintsi ra Munghana Lona FM ku amukela ka nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM makomba ndlela ekhalanga Pat Mathebula n'wana ri smart wa jim wa xitlhangu wa xingiritano wa jejana makunela wa ndandadzi hi ta ka wena twi kusuka haleno a Luke City hi lelulekani mingisero wa Munghana Lona FM makomba ndlela hi laha hi ku tisela kona nongonoko Afrika wa vulavula hi kha hi kongoma ka Xitsonga Music Awards ya vukhumenhungu. Tindlela hinkwato ka ku kongoma le a Phalaborwa hi ti ka ti kongoma a Nkonko Stadium. Hi yo mhaka namuntlha laha hi nga kona hina va ka Standard Bank va vona ku ri swilo swa hina namuntlha swi famba kahle hi ri la Alulekani Stadium hi ndlela Alulekani taxi rank kahle kahle hi laha hi nga kona mingiselo wa Munghana Lona FM rixile hi le Phalaborwa kavula Phalaborwa sweswi yi nga toloveriwa sweswo hayi ya kha ya ya yi hi tisela swona sweswi hi nga swi tolovela hi ndhawu leyi ya Phalaborwa hi ndlela yo yoleyo. Handle ka sweswo miyingiseri Munghana Lona FM ni famba na Ncindani Eric Mabasa eka sike hi ta va hi kha hi bula na vayingiseri lava va nga koho la na n'we kumbexana mi nga kwala kusuhi mi nga ta hi ta kota ku va hi twa ku timhaka leti mi nga ti khoma hi tihi hi laha hi nga kona miyingiseri wa Munghana Lona FM ku ndlela leswaku hi ta kota ku vona timhaka to toleto ku ya emahlweni. Handle ka sweswo leswi hi nga swi tolovela tanihi ntolovelo loko ku lava ku hi bula na wena hi tinqingho hi ta endla tani naswona loko swi lava ku hi hlaya leswi nga hi rhumela hi Twitter naswona kumbe hi lexa X hi ta hlaya tani hi ndlela yo yoleyo. Se ke na ku bula na mulavuleri wa masipala wa Vaphalaborwa tatana Mahesu va kola ku hi ta kota ku va hi bula na vona hi ndla hi twa ku kahle kahle la Phalaborwa xiyimo xi njhani kumbexana loko u sungula kwele ka timhaka tetiya ta ku tshwa ka tiyindlu hi languta na mintlhontlhontlhontlho leyi vaaki va nge va hlangana na yona hambi ku ri ti-project leti va nga na tona tanihi masipala leti ti lavaka ku vuyerisa n'we tanihi vaaki i swin'wana swa leswi hi nga hetela ku hi vulavula hi swona ku ya emahlweni kambe sweswo hinkwaswo mingisero me hi ta swi endla ndzhaku ka loko hi ta va hi hundze laha. Afrika wa vulavula mingisero Munghana Lona FM hi laha hi nga koho hi ku tisela ku nteri hi le Lulekani hi laha hi nga kona mingisero me vayingiseri va koho hi ku ya hi ku hambanahambana ka va va kha va ta na Ndlovu na va vona laya Ndlovu hi lava va ka Standard Bank hi vo hi nga na vona lava koho khalanga u nge hlupheki ri laha ni ri koho la se impela na mina ni tiyimisela sweswo ku hi nga hlupheki mingisero wa mehe kambe ke xikongomelonkulu xa ku va hi ri laha mingisero i timhaka tetiya ta ku va hi kha hi khutazana na ku kombisana ku phela tindlela hinkwato ti kongoma eNkowankowa Stadium ku lo sala ntsena masiku ya nhungu ntsena ku va hi tikuma hi kha hi tlangela na tinqambi ta ka rikwavo hi tlangela le eNkowankowa Stadium hi kha hi tlangela masagwadi ya lembe na lembe ya ri ya vukhumenhungu lawa ya nga ta va hi kha hi tisiwa ka n'wina hi ku seketeriwa hi swiyenge swo hambanahambana va Standard Bank va koho hi ndlela yaleyo se hi yo mhaka hi ri na vona na le ka nhlekani lowu wa namuntlha. Se ke na wehe wo milenge mimbirhi u tikuma u ri lomu ku xavisiwa kona mathikithi ku ya hi laha ma nga xametiwa koho ku ma xavisiwa koho mi ya xava ku endlela leswaku loko siku nkulu ri fika hi ta kota ku va hi tiphina swin'we hi ndlela leyo. Kavula hi vurile hi ku ri timhaka ta ku tiphina hi festival ko va bazela mhaka nkulu i ku va hina tanihi hi rixaka hi tinyungubyisa hi tinqambi ta hina hi ndlela yaleyo. I nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela u nga bula na hina hi le ka X at Africa Munghana Africa ya C kumbe u tirhisa mathebula DP at SABC co za kumbe u hi bela riqingho ka 0860002543 hi ndlela leyo hi ta va hi kha hi kota ku va hi bula kahle mina na wena. Ni nga heti nkarhi sweswi ni amukela tatana Mahesu lava hi bulaka na vona va suka eka masipala wa Vaphalaborwa kantsongo hi ta kota ku twa ku kasi tanihi masipala ku nga va ku ri na migingiriko ya mixaka leyi vo tanihi masipala va nga le ku tirhaneni na yona ku ya mahlweni. Tatana Mahesu nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene. Nhlekani muhaxi na ku pfuxela vayingiseri va Munghana Lonene. Loko ku ri na xilo lexi ni xi tshembaka loko ni te la ka masipala wa n'wehe wa Phalaborwa ku ni ta hlangana na xona i dyambu. A mi se tshama mi hi poyila ka dyambu mi swi kotisa ku yini? A dyambu hi tswariwa kwala hi tshwa loyi a ri twaku ku vula ku a nga humi kona Phalaborwa. No inkomo. Mina loko ni sungula ku twa loko ni hetisela ku twa timhaka ta masipala wa n'wehe wa Vaphalaborwa a ku ri nkarhi luwa loko ku humelela timhaka leta ta ku ka ti nga tsakisi ta ku va vaaki van'wani va tshweriwa hi tiyindlu. Tanihi masipala loko mi languta ku sukusela loko tiyindlu letiya ti tshwile kumbe miako yaliya yi tshwile ku fika namuntlha ku na ku famba ku na leswi nga le ku vonakeni swi ka swi endleka ku antswisa xiyimo kumbe ku tlhelerisa xiyimo ka xiyimo lexi a xi ri xiswona? Inkomu muhaxi impela xi humelerini i xiphiqo lexi xi humelele dorobeni. Na tshemba loko u xava yindlu u ri dorobeni u na ti-insurance nyana. Va kha va busy ku claima ti-insurance ta voho. Mara hi ri masipala hi kha hi pfunapfuna hi leswa swa ku. Ku pfuneta meyara va kota ku va xavela leswi swa ti home appliances, va ze va nyiketa va lava va nga humelela hi makhombo ya yona. Kumbe xiyimo a xi vange yini hi ku vona ka n'wehe loko mi languta ndhawu ya koho? A ku ri na swikoweto swa ku swi nga va veka ka nxungeto loko swi ta ka timhaka ta xiyimo xo fana na xi nga hetelela xi va kona? Inkomu, muhaxi. Na tshemba la swi nga humerisa swo swi humerisa hi ku tsopeta ka tihlo. A ku ba moya, ndzilo wu ri karhi wu ri ku pfurheni. Lexi nga humelela, ku fike ku ndzilo lowu wu tlulela, wu fika wu kuma miyako leyi a yi ri na mabyanyi, yi vhe yi khoma kusuka kwalano, yi tlulela na kun'wani. Hi leswi xi nga humelerisa swona. Sweswo, miyingiselo wa Munghana Lona FM, tatana Mahesu hi bulaka na vo va suka ka masipala wa Vaphalavurwa. Hina hi ku haxela thwi hi ri la alulekani, ve ri le taxi rank, ku ya hi leswi ni swi vonisaka swo hi ku na tithekisi, kambe a ku na nchumu xo komba ku hi le taxi rank. Kumbexani a hi taxi rank leyi nga nawini kumbe swin'wana swo taniya, i swin'wana swa leswi kumbexani hi nga ta vutisaka voho va taxi ku va ri yini loko xiyimo xi ti tani, hi ku a hi nga ta vona nyana ku akiwile ku komba na ku leto ya Giyani ti yima kwihi, leto ya kwihi ti yima kwihi, hi ndlela yaleyo. Kambe swin'wana swa leswi hi nga ta bula hi swo ku ya mahlweni hi le ka lembe leri, tatana Mayesu, loko ha ha ri na n'wina la, swi ni fikela laha ka ku ni tsakela ku lava ku tiva ku tanihi masipala hi tihi ti-project leti mi nga ti languta eka lembe leri mi nge hi laha hi lava ku tirha kona loko hi kha hi korokela vaaki va hina. Inkomu, muhaxi. Hi na ti-project ta MIG projects leyi sungulaka Ben Farm, upgrading of street gravel tar to tar, leyi nga busy, hi le ku endleni, swi le ku humeleleni. Hi tlhela hi va na installation of storm water culvert ka Makhuxani Ward 2, laha yi nga kusuhi na ku hela, Maxiximali Lijori, laha yi nga hela, Homeland hala ka wa 13, yi nga na yo yi nga hela, na leyi yi nga ta va koho Alulekani Ward 15 ka mangcwaba lama ya khale, hi leyi nga busy yoho. Na xin'wani, Silwana Sports Complex, stadium xa le ka Silwana, na xo xi nga le kusuhi na ku heleni, na also refurbishment of Namagali Stadium, laha ku nga busy va kha va yaka ku kona. No, ni mi twile mi kha mi vulavula. I ti-project leti tanihi masipala mi nge he-e letiwani hi ti ba xifuva hi toho. Ndhawu ya mavhengeleni, loko se ni vuya ni lava ku hi ta vuya hi languta ku loko mi languta Alulekani ivi mi languta Anamagale ka fana, mi ta hlamula loko hi vuya mavhengeleni. Nongonoko eAfrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. A hi sunguleni hi hundza hi laha, hi ta vuya yisa mahlweni ta ka leswi. I ntiyiso, muyingiseri wa Munghana Lona FM, ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula. Teri ve ri hi le Lulekani Shopping Center, hi laha hi nga koho. Kambe lexi a ni twe xo ku sunguleni a ku ri timhaka ta ku hi le a taxi rank. Ni vona tithekisi la, kambe a ni voni ku hi le taxi rank. Se lava tithekisi va ta ni byela ku hikokwalaho ka yini ku nga tikombi ku hi le taxi rank, na lava va masipala va ta ni byela ku hikokwalaho ka yini ku nga tikombi ku hi le taxi rank. Kambe ke ni na vona tatana Mahisu lava hi nga le ku buleni laha, ka hi languta ka yin'wana ya ti-project leti va nga le ku ti endleni tanihi masipala. Xivutiso lexi, tatana Mahisu, ni khensile swinene loko mi ma ha ri na hina, xa ku loko tanihi masipala loko mi languta Alulekani, mi langutana na Magale, ka fana ke? Ni vutisa hi mhaka ya ku minkarhi ya ku tala ni kuma swirilo swa vaaki va le Lulekani, va ku vukorhokeri bya masipala wa Vaphalavurwa byi korhokela ngopfu Anamagale ku tlula a Lulekani. Kumbexana mi nga se hlamula, hi mani ku byela muyingiseri wa mehe, kumbexana wa ku tswariwaka sweswiwani hi nkarhi walowa xidemokirasi, khaleni ka khaleni loko va Phalavurwa yi ri koho, a ku vikiwa ku Vatsonga kumbe Machangana va ta tshama tlhelo lerin'wani, Vapedi, Vasuthu va tshama tlhelo lerin'wani, se ku va na le Namagale, ku va na le Lulekani. Se a Lulekani hi laha ku tshamaka lava ririmi leri ni vulavulaka roho, kasi a Namagale va ku tshama va ririmi leriya ra Xipedi. Sweswiwani hi le ku hlangananeni, hi tirha swin'we, hi famba swin'we hi mfumo wa xidemokirasi, ku nga ha ri na swo sweswo, kambe swi tikomba swa ha ri koho ku Vapedi va hala, Vatsonga va hala. Tatana Mahiso. Ya, inkomu, muhaxi. Ni nga vula ku malokixi mambirhi na leswi mi nga vulavula swo ku ya tumbuluxiwe ku yini, vukorhokeri hinkwako bya fana. Ku ngo va munhu a ti vulavulela, mara hi ri masipala hi hlanga hi korhokela hinkwako. Mi nga langutisa kwa ku xiyimo xi le hansi. Mi nga wu Oh, vona oh, xiyimo xa le hansi mi vula xa le Lulekani kumbe? Hinkwaswo, hinkwako. Oh, okay. Hinkwako. Loko wo langutisa, loko mo nghena na Makhale, ti-pothole ta ko ta dlaya. Na kwala loko mi kha mi famba na to ta dlaya. Mara hi ri emasipala hi le ku hi ku tirha xikun'we na lava va timayini, hi le ku zamazameni ku pfalapfala ti-pothole leti, hi ku va na social program leyi va yi displayaku around our municipality. Kambe loko mi nghena eka tindhawu letimbirhi, mi kha mi famba hi R71, a swi fani. Mi se swi xiya, loko mi jikela a Namakhale na loko mi jikela a Lulekani, a swi fani hi ku languta kunene kwalaya ku jikiwaku kona. Ni nga vula ku a ku fani hi ku vona ti-pothole. E-e, handle ka ti-pothole, ni vula ku loko mi yime laya mi ku mi jikela Namahale, mi languta "Welcome to Namahale". Yes. Ku hava Lulekani. Ya, impela ku hava. Na vona lava ka community services, mo hi khweni wu ta hi ta va kota ku va kombisa ku va faneke ku swi va koho ku "Welcome to Lulekani". Yes. Hi ku swi hetelela swi tikomba ku wo nghena ku hayi, hala ka tikomba ku lunghiseriwile. Va swi vitana yini rito leri i ri rhandza ngopfu, Nyiko Sithole i ri rhandza ngopfu, i ve ri yini, landscaping, ku endliwe kahle, ku basiwa, ku "Welcome to Namahale", swi ku yini, ivi loko ta hala Lulekani i chochovela. Ya, mi vule kahle muhaxi, mu ku a ku ri hala a ku ri rivuwala, a ku ri Gazankulu. Na tshemba va rivuwa a va ti endlile kahle ku "Welcome to Namakale". Hala ka hina va nga endlangi, mara hala ku mi tsundzuxini, hi ta kota ku hi swi langutisa ku swi kota ku fana. Loko hi kha hi languta ka nkarhi lowu hi nga ka wona, tatani Mayesu, xiyimo xi njhani loko swi ta ka timhaka ta vukorhokeri lebyi byi nga kule na n'wina tanihi masipala Gavula, bya mphakelo wa mati? Hi ku minkarhi ya ku tala vukorhokeri lebyi tala ku endliwa hi xifundzhantsongo xa Mopani. Loko mi languta, xiyimo xi njhani ku fika sweswi eka tindhawu leti hi nga ka tona? A xi se languteka kahle. Mi ta kuma na la Lulekani, loko ku na nkarhi lowu va pfalaka mati, va pfula, va va pfala mati, va pfula, leswi nga ri kahle. Mara Mopani wo le ku zameni. Mi nga langutisa ku na muganga lowu va vuyela va vulaka ku Malungani village. Na sweswi kontraka yi thoriwini, mati ya le ku cheriweni. Mi nga langutisa a Vuyelani ku ya ka Maxiximale, ku na kontraka yi thoriwini, yi le ku cheleni. So swa tikomba ku nga na ku cinca. Na laha a ward 13, la a Matshamankani, mukontraka ku ya le Humulani ku le ku cheleni mati. Hikokwalaho ka yini mi fanele mi chelela vanhu mati vo tshama Matshamankani? A ni vo lo tshama nkani. Mativa mfumo lowu u kahle ngopfu. Ni lava ku mi byela, va ho tshama nkani, mara se i vanhu va South Africa. E kambe va tshame hi nkani, swi vula ku se mina na mina loko no fika ni langa ndhawu ni tshama hi nkani, mi ta sindziseka ku ni tisela vukorhokeri ku ve ni lo tshama hi nkani. Ni nga vule ku ma tshama nkani, va na maphephe ya ko va ku i vito ra ndhawu, va na maphephe ya switandi swa vona. Swo vitiwa Matshama Kambe swi Nkani. Hetelela ro hetelela ri vitaniwa Matshama Nkani. Se i project leyi yi nge le ku endliweni, yi tikombaka ku ku na mintlhontlho yo tala migangeni leyi humelelaka ya timhaka ta mphakelo wa mati, ka ku va vanhu va titekela mati hi voxe. Xiyimo xi njhani? Hi ku sweswo swi hetelela swi kavanyeta mphakelo wa mati, hikuva mati ya nga fiki emathangini laha a ma ta hetelela ma fikela vaaki hinkwavo hi ku angarhela, hikuva van'wani va ti connectelele swi nga ri nawini, ku fana na ku tshama va pfaku va ti tshamela swi nga ri nawini, va tshama va tshama nkarhi. Ya, inkomu muhaxi. Hawa, sweswo swi tele ngopfu lava Phalavura, mara Mopani u fambe u huwelela ku va lava va endlaka swilo leswiya va endle e bylaw ku na xinkhavi wo karhi loko va endla sweswo. Na tshemba van'wani va kha va lunghisa na sweswi, loko ku ti-project leti ta mati ti ya ti kha ti endla, va ta kota ku va ngheniseriwa mati ya vo lomu va tshamaka kona. Nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela hi tiri hi ku haxela wona hi ri la a Lulekani shopping center, hi laha ku nga na taxi rank, hi laha hi nga kona mingiselo Munghana Lonene FM. Kwalaho yi yingisela ku ri koho Gauteng, Mpumalanga, North West, Limpopo, na u yi kumaka hi audio streaming ya munghanalonenefm.co.za. I nga hi rhumela hungu rihi kumbe rihi leri u nga va ku ri na rona. U nga tirhisa yin'wana ya tindlela leti landzelaka. Ya ku sungula, u nga tirhisa mathevula dp@sabc.co.za, kumbe u tirhisa handle ya. ya X @Africa Munghana, hi kota ku twa ku mahungu hi wahi, mina mahungu wahi ka tindhawu hi ku hambanahambana ka toho leti hi nga eka tona. Ni tshame ni kuma riqingho ra mhani van'wani va vulavula hi timhaka ta ku va kwala a Lulekani, a ni ku ni ta va vona va fikile namuntlha la, a ni se va vona, va ku ku le ku ndliweni ka gondo, se timovha ti hundzisiwa hi le xitarateni xa ka vona, se xitarata lexiwani xi hetelela xi va tikuma va kha va beriwa ritshuri, ku ve milawu yi ri loko mi ndla detour mi fanele mi tiyisisa ku ya fambeka na a yi cinci na timhaka ta mbangu. Tanihi masipala mi landzelerisa ku yini loko ku tshika ku ndliwa ti-project ta muxaka wolowo, ku vanhu lava tirhaka mintirho leyi va nga heteleli va kavanyeta matirhelo na mahanyelo ya vaaki hi ku angarhela? Inkomu muhaxi, na tshemba loko munhu a nyikiwa contract yaliya ku na swileriso leswi a faneleke a endla swona. Ku fanele ku va na lexa va xa water tanker laha ku baku ritshuri va chelaku mati ku nga bi ritshuri. Na tshemba va ri mhani vula ntiyiso ku i ntiyiso ku a swi fanelelangi ku swi endleka. Mara lava nyikiwaka kontiraka, loko u endla xixi xa detour u fanele ku chela mati ku nga beki ritshuri. Hi leswi swi lavekaka. Kambe n'wina tanihi masipala mi swi landzelela ku fika kwihi ku vona ku milawu ya muxaka wolowo yi leyi ku vekiwile ya landzeleriwa? Na tshemba ku na ti-technical manager va tirhisanaka na voho, va faneleke va byelaka ku loko mi endla swilo swo fana na sweswiya hi leswi mi faneleke mi landzelela swona. Se loko vaaki vo fika va hlangana na mintlhontlho ya muxaka wolowo, mi va tsundzuxa ku va endla yini? A hi nge vo fika va swi vona ku e-e, onge ti vanhu lavawani a va le ku pfuneni ku ya kumbe va le ku korhokeleni vaaki ku ya hi laha a va languteriwe ku va korhokela kona. Va nga bela riqingho ka customer care ka 015 7830 6300, va veka xivilelo xa voho, va ta kota ku pfuneka. Aha. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela 0860 002543 i nomboro leyi hi tirhisaka loko hi tshika hi lave ku va hi kota ku va hi burisana hi ndlela leyi. Ni kombela loko swi koteka mi ni susela lava va nga laha, a ni koti ku tirha kahle na fole, se loko mo va susa a ni ta kota ku tirha kahle, loko ni ri na fole ra ni kavanyeta ematirheleni ya mehe hi ndlela leyi. Nongonoko ya Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela hi tirhe hi ku tisela wona hi ri alulekani taxi rank kumbe shopping complex hi ndlela yeleyo, hi laha hi nga koho muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Kambe ke hi ta vuya yisa mahlweni, ni pfumelele hi sungula hi ya twa tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1, hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka sweswo, hi kota ku twa ku mahungu lawa hi nga va ku hi ri na wo mi nga va mi khome wahi hi ndlela yaleyo. Tatana Mayisi, ni kombela ku mi khomana loko hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu, no lava ku vutisa ku tanihi masipala, mhaka liya ya mintlhontlho leyi hi nga langutana na yona loko swi ta ka timhaka ta ku va vaaki va xaviseriwa swakudya swo ka swi nga lulamelangi ku dyiwa, tanihi masipala mi le ku endleni ka swo endla, mi le ku langutiseni ku leswiwani e-e a swi fanele swi nga ri ku fikeni ka vaaki, ma kha ma kambela ndzawulo ya n'we ya kha ya endla swo swoleswo ke? Kambe sweswo hinkwaswo hi ta swi endla muyingiseri wa mehe loko hi vuya a mavhengeleni, kahle kahle loko hi vuya ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1. Kusuka kwalano ku na van'wana vayingiseri ni nga na vona laha, kumbexana ni nga bula na vona ni twa ku vo va te hi tihi, na hambi ti nga khumbi masipala, kambe timhaka teti va nga va ku va te hi toho, hi ta kota ku twa ku va bula hi tihi timhaka hi ndlela yaleyo. Nakona ku Afrika wa Vulavula ni ri hi le Lulekani Shopping Center a taxi rank laha hi nga koho eka nhlekani lowu, hi le ku tiseleni nongonoko wolowo eka hi famba na va Standard Bank eka nhlekani wa siku ra namuntlha. Vongi N'wam'wana Timaleke, mahungu ya misava ya awara ya 1 ya ta va yimise kwini ya Vongi? Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lone FM, a ri kona nongonoko ya Afrika wa Vulavula, khenseli Vongi N'wam'wana ti na tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1, leswi hi nga ta swi twisa swona ku nga ri khale. Sweswi ku ri 27 timinete nga se ba awara ya 1 hi ndlela yo yoleyo. Ri ku kunguha hi le ka kungu kumbe gondzo ra ku kongoma a Nkonko wa Stadium, ku nga ku hela ka vhiki leri tako, laha vaaki hi ku angarhela, swi nga ri na mhaka ku wa muxaka wihi kumbe wa xiyimo xihi, hi nga ta hlangana Nkonko wa Stadium, hi tiphina hi vuyimbeleri bya karikwavo, hi tlhe hi tiphina hi ku tlangelana na tinqambi leti ti va ku ti hi ndlela yaleyo. Se nongonoko Afrika wa Vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela, hi ka hi ku tisela wona hi ri la Alulekani Shopping Center, kasi ke ku na taxi rank la. Ncindani, ni ta kombela mi pfa mi lava mi vutisa sesi Khodani ku lava taxi rank hi vahi, hi lava ku vulavula na vona, hi ta twa ku oh, hikokwalaho ka yini taxi rank va ku i taxi rank. Hi ngo vona minsinya hi ndlela yoleyo, hi ku ya emahlweni. Hayi, se hi swi toloverile ku ku hava ndhawu leyi. Munhu wa muxaka loyi a va ku a nga ri kona. Tatani Mahisa, a hi yiseni mahlweni. Loko hi nga se ya ka tinhlokomhaka ta mahungu, hi fike hi va na mhaka liya ya ku sweswiwani ku na ntungu la Afrika-Dzonga wa ku van'wani vana va hetelela va tikuma va kha va amukeriwa ni le swibedhlele hikokwalaho ka ku hehliwa ka ku va dya swakudya swo ka swi nga ringanelangi ku va swi dyiwa. Se xivutiso ku ta va ku tanihi ndzawulo mi le ku endleni ka yini ku vona ku xiyimo xa muxaka wolowo a xi fiki na le ka masipala wa n'wina wa Phalabula? Inkomu muhaxi, ni la ku vula ni nga ti pfinyingi ku xiyenge xa hina xa planning na maphorisa va busy na swiphaza. Va busy ku secha xiphaza xin'wana na xin'wana na ku cheka ku a swi expirangi swakudya swa voho, ku na maphepha ya koho. Busy ngopfu hi swona. Kambe xiyimo xi njhani loko va ri busy, ve le ku kumeni yini hi ku vona ka n'wina ku fika sweswi? Ni nge vuli va se va kume yini, mara na tshemba loko swo ka swi nga tshamisekangi kahle, hawa i xo xitokisi. Hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM, a hi tweneni. Sesi lava ve te va lava ku vulavula na hina. A ni tivi ku swilo leswi va lavaka ku vulavula swona swi khumba n'wina kumbe vo lava ku bula na hina hi ndlela yeleyo ke. Kambe ke loko va kha va bula na hina, hi ta va hi kha hi twa vona ku va ri yini. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Ha tlhelela nyana swintsongo, mi nghena ndutini sesi wa mina, mi nga dlawi hi dyambu. Hayikho ha khensa swinene. Hi ta kota ku twa ku xirilo loko ku ri ku xikohi xihi, kumbe loko ku ri ku va lava ku hi rungula, ivi va hi rungula, hi runguleka kwala hi ndlela yeleyo. Sesi wa mina, minjhani? Minjhani? Hi pfukile. Mu ku hlamuhlamu rito va ta kota ku mi twa kahle. Hi n'wina mani? I Patience Ngoveni. Ya sesi Peshi, minjhani? Hi pfukini, minjhani? Hi pfukile. Mi ri yini n'wina? Mina loko ni tala nwani kusukela loko ni twe advert yi ka ha yi ku mi le ku teni Lulekani. Loko mi ku sesi loyi a nga fowuna a ri Lulekani, hi mina. Oh. Ni ri Majenje. Ni la ku vutisa. Oh, okay, sungulani mi hlamusela ku loko mi fowuna a mi ri la yini. Okay, loko ni fowuna a ni ri la hi timhaka ta ku phuphuteleriwa hi mati a switarateni. Hi mhaka ya ku va ni ka ha ni xavisa kwalaya. A ku ndleke yini xitarateni xa n'wina? A ku tshama ku omini, a va phuphuteli lava tilori. Ni vulavula na sweswi, loko ni fowuna hi ti-9 ta August, ku hele ti-9 ta September va phuphutele ka nharhu ka masiku ya ku hambana. Ku hela October va ha ku phuphutela, tolo va phuphutela kan'we se. Kambe munhu a nga vuli ku switarata hinkwaswo a swi phuphuteriwi la lokixini. Hikokwalaho ka yini xa n'wina xi fanele xi phuphuteriwa? Hi mhaka ya ku va cince patu leri a ku famba timovha hi rona. Ku tirhisiwa patu ra le xikarhi ka switarata leri a hi nga tolovelangi ku timovha ti famba hi xitalo. Oh ya. Na vaakatiko lava nga fika va tshama laya a va nga swi tolovelangi ku va tshama ri tshurile. Swi lo fika swi va swa xinkarhana. Se na mina ni xavisa kwalaho, loko ni endla makete hi nkarhi wa kona, a ku nga fambafambi timovha ku fana na leswi ti fambisaka swona sweswi. Ni twisisa ku na lava va oxaku laya, va oxaku swakudya, a va nga ta ya ritshurini va oxela koho. Va oxele laha hi ku tiva ku timovha a ti fambi hi xitalo. Se hi mpfhuka ka ti-9 ku fika namuntlha, ku pfuneka ka n'wina a ku nyawuli? Ku pfuneka ka mina a ku nyawuli, ene lori ya kona yi ta loko ni rhange ni fowunela mukhanselara. Ni fowunela mukhanselara ni kombela lori almost every week, every day. Sweswo swa ku loko ni fowune namuntlha ni ti byela ku mundzuku va tata va ta phuphutela, va nga phuphuteli, ni ku ha na ha yimanyana kumbexani yi tata. Yi helela yi nga tangi, yi ya ta ka vhiki lerin'wanyani kan'we a vhikini, ene kan'we hi siku. Se ni la ku vutisa lava ka masipala ku loko swi ka ha swi endleka hi ndlela yaleyo, lava va vulaka ku va ti-technician va tirhanaka na swona, swi tikomba kahle ku a va le ku tirheni ntirho wa voho, a va tirhi hi ku hetiseka. Leswi swi vulaka ku va fanele va endla swi hetiseka ku va na lori ya ku phuphutelela vaaki, hi nga dyi misava yi hi vangela mukhuhlwani. A hi swi tolovelanga, a hi nga swi tolovelangi vhele. A hi swi tolovelangi. Se ni kombela ku a va sali ndzhaku va endla ntirho wa voho, a va ringeti ku endla ntirho wa voho, swin'wanyana swi ta cinca. Khensile mani, khensile sesi Patience. Ha mi nga xi lava va mathekisi ndlela leyi. 22 timinete ntsena ku nga se ba awara liya ya n'we ka nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Hi le ku buleni na vaaki eLulekani Shopping Complex laha hi nga koho. Kha hi famba ka gondzo reriya ra ku khutaza na ku kondletela leswaku vaaki va tikuma va kha va xava mathikithi ya ku va hi ya tlangela na. Afrika wa vulavula hi laha hi nga kona mixero Munghana Lona FM. Hi teri hi le Lulekani Shopping Center. Van'wani ve ri ku na rhenke yin'wana hi fanele hi ye ka yona, a ni yi tivi, kambe na laha hi le rhenkeni. Hi ndlela yoleyo ku ya amahlweni, hi ndlela yaleyo 0860002543 i nomboro leyi hi tirhisaka. Ku na xin'wana xi pfumaka la xayi, ku ze ni twa ni ku vitana ku vulavula ni ku vulavuleni, kambe ku na xin'wana xi nge drr xi pfumaka. Kambe hambiswiritano a hi yiseni mahlweni nakona ko Afrika wa vulavula. Nteri ku na va taxi rank, ni kombela mi tshunela va taxi rank, hi ta kota ku va hi twa n'weya ni nga se tlhelela ka tatana Mahesu, lava hi nge le ku vulavuleni na vona kusuka ka masipala wa Phalavora. Xa i tila se le ku sunguleni ku ni kavanyeta, hi yena ni kavanyetaka. Minjhani papa? Hi pfukile, minjhani? E pfukile, a khensa swinene mani ku va mi rhurhelile laha. Hi n'wina mani? Hi mina Robert Mkansi. Ni ri vice chairperson ya Lulekani Taxi Association. Vice chairperson ya Lulekani Taxi Association, a khensa swinene loko mi hi mukerile. Hi le taxi rank la, kambe ko vonaka minsinya la, hikokwalaho ka yini? Ni rhandza ku khensa ivi aka loko impela xiyimo xi mi hlamarisa lexi mi nga fikela eka xona. Taxi rank yi le hansi le ka Shoprite, se kwalaya hi ve na xiphiqo xa ku kumeka ku taxi rank ya hina a yi tshamisekanga. Mi vula yini loko mi ku a yi tshamiseka? Hi ve hi na shortage ya gezi eka miako ya taxi rank. Hi tlhela hi va na ti-drain timbirhi ta sewerage antelaki ephakathi ka taxi rank. Ni mi twe kahle? Ni nga tivi ku mi nga va mi ni twe kahle. Loko mi ku na ti-drain timbirhi ti lahlelaku nkululo andzeni ka taxi rank, mi vula yini? Ku blokini? Ti-drain letimbirhi loko ti hlangana na sweswiya swo bloka, ti dibela sewerage laya a taxi rank. Okay, se sweswiwani hi vulavulaka ku na vatirhi va nge le ku ringeteni ku basisa. Swi sungule rini switolo? Sweswi hi vulavulaki, ni ta vulavulela eka timhaka ta tolo. Vulavula. Va vuye va ta va ka masipala, va kombisa ku va nga ta va ta cleana. Se swi kumeka ku na loko vo cleana, xiyimo a xi nge kumeki xi ri kahle hi ku siku namuntlha. Okay, ni mi twini. Yi khomeni kwalano, ni sungula ni lunghisa swin'wana, hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka loko hi hundzela. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hi sweswo, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela nakona ku Afrika wa Vulavula eka Munghana Lonene FM. Swi ta lava hi swi hatlisisanyana papane, hi nga vulavuli hi tiketle ngopfu, hi hava nkarhi. Lava ku hi ta kota ku vulavula hi hetisa. Mi ri xiphiqo lexi endlaku ku xiyimo xo xolexo xi sungulerini, lexi xiyimo lexi mi vulavulaka hi xona? Ha vulavulani n'wina mi nga vileli, lava tirhaka swona hi lava. Khale mi vula swa rini? Khale hi ku hambana ka minkarhi, hi malembe hi ku hambana. Leswi swi vula ku, okay, yi khomeni kwalano ke. Mi tikomba mi chava ku vulavula seni, hi ku mi nga vulavuli mi chava. Va kha va lava va nge le ku tirheni lani. Mina loko ni kha ni mi twala swi herile ku kwihi, mi twala kwihi, mi nga vileli, ku ndlela ku van'wani va ta kota ku kuma nkarhi wa ku va na vo va vulavula. Kambe na n'wina mi nge ti mi lava ku vulavula hi ku hi ndlihi phela. Loko se mi ndla sweswo i ndlihi. Hi sweswo, miyingisero Munghana Lona FM, nongonoko Afrika wa Vulavula, hi ku haxela ku vona twi kusuka halenu Alulekani Shopping Center. Hi ndlela leyi tatana Mukatsi va ri ku vulavuleni hi vo, hi lava ku va hi kota ku twa ku loko xiyimo xi te tani, se xiphiqo lexiwani xa ku va sewerage yi fika yi va koho laya, i khale swi ri kona? Masiku swi ri kona. Se mi ndle yini hi swona tanihi hi va taxi rank kumbe taxi association? Hi nyika tiripoto laha hi ripotelaka hi va ka masipala. Se tiripoto ta kusuka a taxi rank aka association ti ya ka masipala ta leta ku vuyisa ku humelerisa ka leswi hi swi koxaka. Okay, ni mi twile papa, ni khensile swinene Mukandzi. Ta twa tatana Mahesu loko va ri na swin'wana, loko va nga ri na swin'wana va ta swi hundzisela ka lava va khumbekaku hi ndlela leyi. Ni nga si tlhelela ka vona tatana Mahesu, ni kombela ku twa mhani mi ri yini n'we. Tintswalo ta hosi, lava va vulavulaka i kokwani Muxwana Mukhawana. Xirilo xa hina, pato leri ra kusuka lani u ya le Mi nga cinci lexi mi vulavulaka pato xona. Leri mapato ya hina a ya tshamisekangi. Loko ko hundza timovha timbirhi, either leyin'wana yi phuxeka yi ya wela egojini. Loko mo languta pato ra kusuka lani u ya fika ekhorosweni, loko wo hlangana movha wun'wanyana, loko fane ya hala wo movha wu nga wa. Hi marito man'wani mi vula ku xipatwani lexi, patu leri ra kusuka laha ku ya ka R71 a ri ringanelanga ku famba timovha timbirhi. Xin'wana xiphiqo i yini? Xin'wana i xa tihomu leti nga kona. Va vukosi va ha ri kona, hi kombela ku ha ha ri vakokwana ha rima. Tihomu hi sungula na tona hi nkarhi wa xirimo, ya hetela na tona hi nkarhi wa ku tshovela. Loko hi ku ha vulavula, va ri va ta hi tsema hi mabanga, va ku ve loko mi loveriwile mi lava yona nyama ya tihomu. Se hi kombela va hi pfuna ku tihomu leti loko hi sungula ku rima, a va vone ku va tiyisa kun'wanyana hi ku titsongahata na le makaya ta Lava hina. Lava mi kombelaka ka vona i va mani? Va vukosi va ha ri kona, hi kombela va hi vulavulela na vanhu va tihomu, vini va tihomu, ku vanhu lava va tholaka, va thola munhu wun'we a rhwala ntlhambi ya tihomu. Loko a fika khwatini a nga ti wa ti sukela, yena u jahe mali ntsena, ende vona a va swi tivi vini va tihomu ku tihomu wa ti sukela, ti hangalaka na masimu ya vanhu, ti hi nghena na lomu mindyangwini, ta pfula tigate, a hi tivi ku tihomu ta njhani. So hi kombela ku pfuniwa na mapato lawa, hi ku hi ta fa la ndleleni, hi ku a ku tshamisekangi. Storage yona kun'wana na kun'wanyana. Ni mi twile, Swi na mhani. vo 15 years. Pato ra ku ya masirheni na rona a ri tshamisekangi. Mapato ya hina hi lunghiseleni hi ku titsongahata, amen. Hayi, hi nga vulavuli loko hi teka xiyanimoya ntsena, a hi yeneni na le ka tinhlengeletano ta miganga hi vulavula hi swoho sweswi swi khumbaka tinhlengeletano hi ndlela yaleyo. Kambe hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka loko hi ta va hi hunde hi laha, hi ku tatani Mahesu na vo va yime ku lunga la ku lava ku ta hi hlamulela. Tsundzukani, tatani Mahesu hi lo va kombela ntsena ku tanani mi ta hi pfuna ku yingisela swin'wana swa swivilelo sweswi vaaki va nga va ku va ri na swona. A va tangi na tinhlamulo, vo vulavulela masipala lava. Se a ku na loyi a nga ta kuma nhlamulo ka tatana Mahesu. Tatana Mahesu sweswi va le ku mi yingiseleleni, ivi va ta kota ku va va famba na loko a hi khome meyara kumbe hi ri na municipal manager, a hi ta kuma tinhlamulo. Se a hi swi tekeli nhlokweni swo swoleswo hi ndlela yaleyo. Kambe ke sweswi ni pfumeleleni sungula ni hundza le ku nga na Given, a hi hundzisela swin'wana, hi ta vuya hi yisa mahlweni ka leswi. Afrika wa vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki ntsena eka Munghana Lonene FM, Makombandlela. Twana muyingiseri, va ri xana u swi twile leswaku va South African National Blood Service va le ku simekeni eka maendlele ya xidijitali eka tindhawu to nyikela hi ngati etikweni hinkwaro? Tindhawu to nyikela ti ta pfala hi ti 5 na ti 6 ta November 2023 leswaku ku ta hetisisiwa ntirho wo rhurha. Va tlhela va ku hi ta engetela tiawara ta hina to tirha exikarhi ka ti 23 October na ti 3 November leswaku ku ta tiyisisiwa leswaku xitoko swa ngati a swi hunguteki. Tiawara leti engeteriweke ti ta hambana ku ya hi ndhawu yin'wana na yin'wana yo nyikela. Fonela eka 0800 119 031 leswaku u ta tiyisisa leswa tiawara ta ntirho endhawini ya wena yo nyikela ngati. A hi languteni nkarhi, muyingiseri wa Munghana Lonene FM, swi veka ka 20 kahle ka 5 timinete ntsena yi nga se ba awara yan'we. Swi vula ku vayingiseri lava van'wani va ha lavaka ku vulavula, hi ta vulavula na vona loko hi vuya mahungwini ya misava. No ka ni nga swi tivi ku tatana Mahesi va ta va ha ri kona ke. Kambe ke tatana Mahesi, a hi vulavuleni hi swirilo leswi swimbirhi swi nga tisiwa. Mi ri yini hi swona? Inkomu muhaxi, swa ritshuri swi twakarini. Hi nyikiwini ku va ka masipala hi byela mucontractor ku a chela mati, hi ta swi fikisa. Swa storage impela yi koho. Na tshemba loko ku endliwa taxi rank liya, ku endliwe swin'wana va swi vita public participation, laha ku nga twakariwa ku yi ta va kwalaya. Swi ngo va yi nga va khomangi kahle, mara a hi endli xilo hi nga endlangi public participation. Mara swa twakala ku va ri loko va veka swirilo a swi tekeriwi. Ni ta endla ku ni swi fikisa ku swi va kahle, ku na va kuma ku pfuneka. Then ya tar road ya mani, ey, hayi, hayi, ni nge yi buli ngopfu. A va hi ka leswa ti loko IDP fika, mani a va hi va vula ku hey, hina hi ri haleni le ka xikontiri lexi a xi hi khomi kahle. A loko va vona so, va nga kota ku budgeta ku swi va kahle. Kambe lexi va rilaka ngopfu hi xoho sweswi, va ri xipatwani lexi larile. Ah, muhaxi, mi te hi kona. Ta hambana timovha timbirhi laya, a ni nga tivi. So a ni swi tivi, mara hawa i mavonelo ya vona. Hi nge hunguti. Kambe ku na kun'wana mi kuma ku ma ya ma kovotleka leriya ra ku vanhu va chava ku ya hala matlhelo ngopfu, kumbexana swi nga va swin'wana swi nga va swi ri sweswo. So hi ta swi tekela enhlokweni, hi swi yisa ku va kota ku va swi tekela enhlokweni ku va kota ku lunghisa. A khensa, muhaxi. Hi sweswo, mingisero Munghana Lona FM, i swin'wana swa leswi a vele ku vulavuleni hi swo ku ya amahlweni hi ndlela yeleyo. Nongonoko ya Afrika wa Vulavula, timinete 3 ntsena leti ti n'wina ma ha ku fika sweswi. Ku na vanhu lava i khale va fikile lava, ni vula ku na vanhu va khale va fikile lava. Ni kombela lava hi tirhaka swin'we mi ni pfuna, mi ni hlamulela nkulukumba lava, hi kota ku tirha hi ya mahlweni, hi ku vo fika sweswi se va le ku hi kavanyeteni, se va lava ku hi twa vona, ene swi nge koteki, buti wa mina. Se yimelani tlhelo, ka ha ri na lava mi nga va kuma lava va ri ku vulavuleni. A hi tweneni papa, tanani papa, hi ta twa ku n'wina mi angula mi ku yini, mi khome yini mhaka. Tlakukani mi yima, papa, tlakukani mi yima, tlakukani mi yima, hi kota ku twa tlhelo ra n'wina. Ahe papa, minjhani? Hi pfukeni. O indaba ezitha Mhlongo le. Ah, vavukosi. Vawukosi. Se va ri mikwala n'wina ve tihomu ta hlupha, a va hlamulangi mahesi a va nga ta ti hlamula. Hi va kombela va ta mukanyini a ku tiva hubyeni, ene na mina na masimu. Swa ni vavisa leswiya, a va ti hubyeni. Lexi ni khense ngopfu muhaxi na ku hindzisa switsongo. U tlhi swi veka kahle ku meyara na malandza yena va kona. Kambe switsongo hi fanele hi swi hleva, a swi rhwala leswi. Mari vona pati ra kusuka amondzweni le amajenje ri bole hinkwaro leriya. Hinkwaro ri bolini. Loko mhaka a vulavula ku swigoji swi ya n'wi baku switsongo. U vulavula mapatu lawa ya va nga ma chela hi mavoko. Wa swi tiva lwi. I mitirho hikuloni, na mina n'wi tiva. Wa swi tiva. Wa swi tiva. Ri bolini, mchaviseki. Kambe mi ndla yini n'we tanihi phela hi n'we mi nge te mi va vukosi, na n'we mi varhangeri phela. Se n'we mi ndla yini? Hina swa hi vava, hi sini ripoti ka masipala, mara ku endleki nchumu. Loko mi kha mi yisa, mi va na tinhlengeletano ha swona. Se loko mi kha mi ya na tinhlengeletano va masipala ro hetisela, mi va byerile ku patu, ivi va ku yini vona? Va tshama switulwini, va ku we. Ivi va swi tshikisa sweswo. Hi sweswo, ri bolini. No, ni mi twini papa, a khensa swinene ni. Inkomu swinene. Kambe mi te i hosi mani? Indaba ezitha Mhlongo, abikho. Abikho. Yes. Abikho a hi le matshamengani? Hayi, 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 hi le ku rhula hala, a ku na matshamengani la. A ku rhula hi le matshamengani? Hi ku Hi la khale a ku ri matshamengani ne? La hi le ku rhula. A matshamengani hi ku? A ka ha ri kona matshamengani. A ku ndleke yini a ku rhula, a mi nghene hi nkani? A yo tshama hi nkani. Hi ni ndhawu. Se hi yo tsekeveke henhla ka switulu. Ndhavezita, ni mi twile hosi, ni mi twile papa ya khensa. Mhake a ti mukanyeni na mina na vaviseka. Swa tihomu hi nga vulavuli lani, ani hi ta vulavula le kanyini. Swi vulavula le mukanyini. Ni mi twile papa, inkomu. I ntiyisi loyi a nga hlamuli. Ni mi twile papa, inkomu, a khensa swinene, mi a khensa swinene, mi yingisela Munghana Lona, inkomu papa, a khensa. 0860002543 i nomboro leyi nga ta yi tirhisa ku ya mahlweni. Kambe sweswi ni pfumeleli miyingiselo me ya kuma mange misava ya awara yan'we na Vongi N'wamun'wanati Maluleke. Vuya, Vongi. Munghana Lona FM, makomba ndlela, hi vuyile. Hey, hi le aphalavuru a Lulekani, hi laha hi nga kona, miyingiselo Munghana Lona FM, ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula. Hi laha hi nge le ku kumeni vanghana, maxaka. Na van'wani va le ku leleni, van'wani va ku hayi mahe swa va fanele va nga se famba, kambe ke hi nge koti ku tshama na vona nkarhi hinkwawo hi ku ya hi laha ku nga heriki. Kambe mingisero wa mehe, swi tikomba ku ri na mintlhontlho yo tala leyi vaaki va nge le ku hlanganeni na yona, leyi kumbexani hi ta faneleke hi vuya la, hi ta rhamba xiviju, hi kuma meyara, hi kuma na municipal manager, hi tshama na ye hansi, hi twa ku kahle kahle swirilo leswi va rilaka hi swo vaaki la ku nga va ku ri swihi. Kambe tsundzuka, mingisero Munghana Lonene FM, hina hi telangi ku ta ndla nhlengeletano laha, hina hi lo tela ku hi ta mi haxela nongonoko, ivi hi mi nyika nkarhi wa ku va mi tisa matlhelo ya n'wehe. Loko ku ri ku n'wina mi khomi tinhlengeletano na vakhanselara va n'wehe kumbe vameyara va n'wehe, i swa n'wina. Hina hi n'we mi va vhotelaka ka vona, hi n'we valungu va voho. Swi vula ku loko va nga mi yingiseli, hi n'we a mi fanele mi nga va vhoti. Se loko mi tlhela mi va vhota, oh, hina hi ta hoxa, ivi n'we mi ku, oh, hina rila, hi lava swimanimani. Se hi mi vutisa ku mara hi n'we mi nga va vhotela. Ku na vayingiseri vambirhi vanharhu hi nga ta va nyika nkarhi wa ku va angula la. Ku na n'wana la ku vulavula hi nkani, na yena la ta twa ku kahle kahle angula ku vulavula hi nkani i la ta ku yini. Hi twa ku mhaka yi njhani, hi twa ku xiphiqo xa yena yini kulukumba loyi. Nakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Hi ta ri hi le ka gondzo laha ra ku kongoma eka masagwadi ya lembe na lembe ya vukhumenhungu ya Munghana Lonene FM, laha hi tiphinaka na tinqambi ta ka hina hi ndlela yaleyo. Sweswo swi endla leswaku hi kota ku va hi tiva ku tinqambi ta hina ti ri yini, kumbe tinqambi ta hina ti le ku tirheni hi ndlela yihi. Leswi ku nga khume timinete ku bile awara ya 1, yi va ni sungula ni hundza hi laha, hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka leswi eka Munghana Lonene FM kumbe SABC Plus hi ndlela leyi. Tirhi le a shopping center la a Luke City. Van'wani ve hi le Luke City. Why va ku hi le Luke City? Hi ku loko a ku ri Luke City swi vula ku a ku fanele ku lunghile, se a ku lunghangi ndhawu leyi. Minjhani va? Hi pfukile, minjhani? Ha, hi pfukile. Heyi, ni twa mi virile mani, virile. A hi twaneni mi ri ku endleka yini? Xirilo xa mehe lexi rhandza ku khensa i Khosa Ivi loyi. Ya mavona. Hi na xirilo lexikulu ngopfu. E-e, hina mi vula mani laha? Sorry? Loko mu ku hina, mi vula n'wina I na think Nhlana community. Ka leswi a va swi tivi ku ni lava ku vula yini, va nge pfumeli sweswi hi ku a va se swi twa. Hi leswi ni lavaka ku swi vulavula sweswi. Oh, Xirilo okay. lexi nga kona. Okay. Ayi. Xirilo lexi nga kona, ni twe va ku Lulekani na Namagale swa fana, which means it's wrong, a swi fani. Lulekani na Namagale, ni ngo sungula hi 1, ni ta va fast. A hi na bank leyi hi vitaka ku i bank, ko va bank vito, a hi na, a hi koti ku deposita mali. Oh, ile swa ti-ATM ntsena. Swa ti-ATM, a hi koti ku deposita mali. Okay. 2. A Namagale yi kona? Namagale yi kona. Okay. 2, xikontiri xa Namagale, loko zo nghena Namagale a ku na pothole. Okay, 3, i ku va teri hina va masipala na mayini hi le ku ringeteni ku phecapheca xikontiri. A ni la ta va vutisa ku xikontiri xo pheciwa kumbe xikontiri xo endliwa na? No, xa endliwa ivi tlhe xi pheciwa ku ya hi ku xiyimo xa ku xi njhani. And the right, 4, loko va tisa A hi sunguleni hi ndza kwalaho, ma pfumela ku sweswo xa pheciwa xikontiri loko xi tshika xi lava ku pheciwa. Loko xi tshika xi lava ku pheciwa, ti-pothole ti nga talanga. Ni vulavula swona na movha. Movha me fini mhaka xikontiri lexiya. Ene yima ni mi hlevela ne? Loko mo tshovekela hi movha, hi pothole, endhawini leyi ku nga hava na xikoweto xa ku pothole, ku na pothole, ma pfumeleriwa ku teka nawu wa mi ya pfula nandzu, mi loja e claim, mi kota ku vuyeriwa. Mi hamba mi swi endla sweswo. Ti nga mi tshovekeli timovha mi miyela enkomo. So xa mahetelelo xin'wana hi ku swi tele na van'wani fanele ni va nyika nkarhi. Ku na lexi loko vanhu kumbe masipala wu ta hi nkarhi wa ku vhota ntsena. Vanhu lava va fambaka va ku vhotani, vhotani, loko mi va langutisa a va tirhi na vona. Mara va ri vhotani mi ta kuma mintirho. Hi va vutisa ku mi tirha kwini, tshu, a ku na lava a va nga le ku tirheni. Mara va ri va ta hi nyika phati ya yini, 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 yini. So hi karhele kumbe mehe ngopfu ngopfu ni karhele. Loko ku huma mintirho va nga tsala va ku va lava leswi na leswi na leswi na leswi. Loko u ya va ku tisa mali a yi hala hansi. A hi tirhi, va na hambi lava mali leyi va yi holaka sweswi a ni tshembi ku mbuti wa vona a va nga enela ku va wu va wu hlayisa. A ni Sweswi, ni byele, xin'wana xa ni byele, mahetelela before mi hlamula. A mi ri ku heteleleni laha, se mi hama ha ri ku heteleleni ku mi ya mahlweni. Kambe hi mhaka ya ku ni lava ku mi vutisa leswi, ni ta mi nyika nkarhi wa ku tlhela mi hlamusela sweswo. Loko mi kha mi languta vanhu lava taka va ta mi gangisela kumbe va vhota, va mi tshembisa swo karhi, ha swona? Hi swona. Ene i cycle leyi humelelaka endzhaku ka 5 wa malembe man'wana na man'wana. Se xivutiso i ku, loko va kha va endla sweswo malembe ya lama kha ya hundza, A mi kha mi ndla yini tanihi vaaki? Hi lo ze hi karhala hi nga endli nchumu, hi vona hi nga ha ri na power. Lava nga na power hi voho va nga le henhla. E-e, ni vula ku a ni ku votiwa malembe loko va vuya phela va mi komba ku mi na power. Loko va ta ka n'we va ku hi lava mi hi vhotela, va va kha va mi komba ku va na power. Va kha va mi komba ku n'wina mi na power. Se mi ndla yini n'wina hi power liya? Ma va vhotela so. Hi tlhe hi vhota hinkwaswo leswi nga ta endla swona. Hi n'we mi va nyikaka matimba. Se hi ri community hi na xirilo, va vulavula hi ti-taxi rank, va vulavula hi swilo. Sweswi loko ko tshwa ndhawu leyi, va ta yi renovate within a month. Mara va ri a ku na mali ya ku lunghisa soreji. Soreji xi xitsongo. Ku na vanhu va ku tala va nga dyondzeka, va nga na swilo la. A fanele va teka vo va va nghenisa. Ende vanhu va ku tala loko vanhu va ta, loko ku ta ku huma tikhampani ku ta yini, khampani yi ta na vanhu va le handle. Ni byeleni, Mara vanhu va la kaya va lo tshama. A Lulekani i tiwadi tingani? Lulekani I think 4 ne? 4. I tiwadi ta 4. Ka, swi vula ku na makhanselara ya 4 ka Ya Lulekani 4. hinkwayo. Na mi khensisa sweswo ku swi vula ku vanhu va Lulekani mi titsariselile ku vhota. Loko ze ku huma tiwadi ta 4 swi vula ku mi kona ka voters roll. Kambe xivutiso i ku va khanselara va lava mi nga va vhotela va 4 mi hlangana na vo kangani hi n'hweti kumbe hi kotara kumbe hi A hi lembe? hlangani na vona katsongo. Loko la ku hlangana na vo, swa tika swinene. A ni nge pfinyingi kumbe ni tsipa mati, swi na hamba lava va ri kwala. Ku va hi hlangana na vo swa tika swinene. Lava futhi vo va muvulavuleri lava. Vo va, mara va to vulavula, swi vula a fane va nga ti. No, va ta va ta teka mahungu, va ta va ta vulavula leswi va tivaka Mara swona. a va hi wiseli feedback. Mi tshame mi va rhuma nkama wun'wana? Loko hi ya, a hi va kumi. Kwihi? Loko hi va lava. Ku khoma ti-meeting, last I khome meeting, hi ku ya n'wi lava mukhanselara, a nga tanga. Yena mukhanselara a nga vitani ti-meeting. Wa vita ende yena ya ya. Loko mi yile ka, mi ri yini ka yena? A nga fika a hlamula swona, u vile a nga ti straight, wo rhumela vanhu. Kombela ni loko a vula sweswo i vula ku loko mi fanele mi ya vhota lembe rin'wana a ma vhoti swi herile, swi ze swi va yini sweswo? Se mara swi le ku hi tikeleni, that's why i nkarhi wa ku leha xikontiri lexi xa kusuka laha hi ya na Makgale xi borile hinkwaxo. I malembe mangani va ku hi ta tisa ku cinca, hi ta tisa ku cinca, ku tshama ku Kasi va na na ku Makgale cinca. hi ku hi hala. Hi famba hi hala. O mi famba hi hala, mi Hala, hala i doroba. Hala i doroba. Se mi famba mi jika mbuya so. Okay. No, ni khensile A swinene. vulavuli hi ti-vote. Ni Sweswi i new generation. Hi fanele hi vulavula vanhu va khale. Va vulavula swa khale, hina hi Okay, vulavula leswi okay. khale leswi hi fanelaka ku All right. endleka sweswi. All right, hi mi twini, hi mi twini. Ya Nyikani van'wana, khensa nyikani. nkarhi lowu nga kuma wona. Khosa, Vanhu lava inko, kulu- Khosa, Khosa, Khosa. Khosa wa ni onhela. Khosa wa ni onhela. A ni ni ku nyiki nkarhi wa ku vulavula. Sharp, sharp. All right, sweswo mingiselo Munghana Lonene FM, minongonoko ya Afrika wa vulavula. A hi fanele hi tshama hi kha hi endla minongonoko ya muxaka lowu, hi ta twa vaaki. Hi kota ku vona na vaaki va Vutoya. Vaaki va Vutoya hi lava vo ta va ta vulavula laha ka radio. Loko va va ka tinhlengeletano a va yi. Se a hi tweneni. Avuxeni papa. Minjhani? Pfukeni. Xitlakuleni nyana mi ta kota ku twala. Mi ri yini n'we? I Dlamini wa Lulekani Taxi Association chairperson. So me ni la ku vulavula hi Hikokwalaho ka yini ku vuya chairperson ku ve hi vulavuli na deputy? deputy. Se mi la ku vula swin'wana swo hambana na leswi a swi nga vulavuriwi. Swi nga A hi endleka. ndlela ku hi ta kota ku nyikana van'wani nkarhi hi nga vulavuli na vanhu van'we. Kambe vulavulani ni twa. Okay, swi nga endleka swi ri na ku hambana. Loko mu kumeka mi nga yanga kona le, Makasela i teke, or xiphurela patu, a fika a endla tindhundhuma tin'wana ta ku chavisa le. Na mati lawa a ma fanekele ma nga yimanga laya hi storage yo yeleyo. Mara a ku na vuya ni ta ni ta ta susa. I fonele mina straight. Mara na sweswi a va endli nchumu hi swona. Kambe hi ku miri i fonele n'wina straight. Loko a ku wa vuya n'wi mi ndle yini loko a nga vuyi? Ni n'wi fonerile. Va ku yini? A ku ni ta rhumela xa ku layicha. Na sweswi a swi si layichiwa. So ku fikelela lani n'wehe mu vekaka appointment ya ku ri no mi tata haleni. Hina Ene a hi na nhlamulo. ene tile hinkwayo. Mu kona hinkwaro. Mara a mi fanekele mi nga ri lani ni. A mi fanekele mi ri le e taxi rank. Oh, hi ku laha hi le taxi rank. Lana, a hi kona lani nga ku ri no, a hi mi lunghisele Ti kona. taxi leti i ta yini? I ta main line. I yini main line? I ta ti long distance. Se tona a ti yile renkeni liya? No, to ti yima la. Se swi vula ku na laha hi le taxi rank. Le taxi rank mara. Se hikokwalaho ka yini chairperson taxi rank leyi ko va misinya? Vakhandziyi va ndlisa ku yini laha loko va tshika va lava ku ya ti pfuneka na swin'wana na swin'wana? Okay, ni ta ku hlamula kokwalani. Hi byele masipala. Hikuva na lexiya ku ake masipala hi ku hi kombela e taxi rank laha ka score ya main line. Na sweswi va swi endla. Ko promise. Mara a swi endliwi. Ni mi tweli papa. Loko ku ta vulavuriwa hi patu leriya ra kusukela kokwala poswini ku ya fikelela madan'wini le matikoxikaya ku ndlula u ya na Magali a ka ha ri patu. No, yi twaka Jarafu yi ngo nghena. Yi vulavuriwile yaleyo, yi twakarini papa, ni mi twile, ni mi khensile swinene ku va mi kote ku ta na tlhelo rero rin'wana. I 21 timinete ntsena ku bila awara ya 13. A hi ta famba hi ku ya hi laha ku nga heriki, kambe a swi koteki. Hi kota ku sungula hi hundza hi laha hi ta kota ku va hi fika makumu na nongonoko wa hina. Hi ta vuya hi yisa mahlweni ka leswi. Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa Vulavula. 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Hi laha hi nga kona mingiselo Munghana Lonene FM, makomba ndlela ka vula. Hi ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula hi ri a Lulekani. Wena ya se ni ta fanele ni ya kuma ku na holo ya vaaki musi la Lulekani ni. Ya hi ta fanele hi ya kuma nongonoko siku rin'wani, hi vitana meyara, hi ta tshama na vaaki va Lulekani a holweni. Se hi kota ku va hi bula, hi ta kota ku twa ku i mani a vulavulaka ntiyiso, i mani a nga vulavuleki ntiyiso. Kambe lexi ni mi kombelaka xo vaaki va ka hina i ku loko mi tshika mi va na tinhlengeletano, loko mi tshika mi va na tinhlengeletano, yanani a tinhlengeletanini. Loko mi yini tinhlengeletanini, mi tisa mavonelo eka tinhlengeletano to toleto. Tivani ku matimba ya na n'wehe tanihi vaaki. Se n'wina mi teka matimba mi ku i mana van'watipolitiki. Van'watipolitiki hi yo mhaka va kha va ta ka n'wina va ku hi kombela ku mi vhotela. Se loko munhu a ta ka n'wina a fika ku hi vhoteleni, n'wi nyikeni mi tlhela mi n'wi byela ku hi lava ku vona i hi ndleleni leswi na leswi na leswi na leswi. Loko a nga endli mi nga ha n'wi vhoti, swi herile. Se n'we mi tshama mi kha mi vhotela munhu wun'we ivi mi vuya mi ta rila ka Munghana Lonene. Mi vhotela munhu wun'we mi vuya mi ta rila ka Munghana Lonene, swi nge tirhi. Kambe hambiswiritano, avuxeni papa. Inkomu na khensa Butpet. Minjhani? Hi pfukile minjhani? Hi pfukile. Ma swi vona ku mina na ni ta khalabya na ha ri mfana hi ku mini ka mani kaya ka yisa mi ni dyisa mbitsi n'wina vaaki. Ma swi vona? A ni ntiyiso. Mi rini papa, n'wina mi khome timhaka? Mina ni Guy Masinge. Guy? Ya. Ti rini Guy Masinge? Hi pfukile minjhani? A khensa swinene mani. Inkomu papa, mi rini? Hi swona. Muhaxi, a ni la ku dya nkarhi kwana u vona nkarhi wu se wu hisile. Lexi nga kona vukorhokeri la ka lokixi ra hina ra Lulekani. La ra tiwadi ta 4. A byi kona ku vula ntiyiso hinkwayo, a ni ti pfinyingi sweswo. Loko mo nghena kokwalaniwa mi ta hi la police station mi halaniwa. Mara i lokixi mi Ni ta nghenile ni tlhele laha a ka spa laha tlhelo Mi swi vonile. ka le Namagale magistrate Loko ma laha. mahlweni mi ya halaniwa, mi nga jika endleleni. Hikuva pothole a hi pothole, a ku na lava phecaka, ku na majaha laya fambaka a rhwala misava pfala mapatu. Ene a va swi koti ku va considera va va teka va nghenisa ku va, hikuva va na vuswikoti swa ku endla mapatu. Ivile ku na jaha rin'wana u kota ku volunteer a teka mali ya yena a xava leswa swa tar a ta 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 chela mapatu. Switopo lexi mi nga fika ka xona lexi nga laha. Laha ku nga na garage. A mi nga ta hindza, u fika a chela xikontiri. Xikontiri loko mo languta laha ku pheciwile, ku phece mfana loyiwa. Lero va tsandzeka Oh, ku lero hi ina korhokela. Muyisa loyi A nga na vulavulaka. mali. Wo va muakatiko. Xo Ni vula ku hetelela. a ni hetelela a xava na xikontiri papa. Ya. Swi vula ku yi kona. A yi kona. Oh, Se okay. xo hetelela. Patu ra kusuka laniwa u ya a Ben Farm. A leswi va nga tshembisa va ku va le ku sunguleni ka patu ra ku ra, a ku na na pack na yin'we ya ku komba swa ku patu ra sunguriwa. Va vulavula hi patu leri a ku akeriwaka vaakatiko le ka eMajeja Ben Farm. Ku na patu lerin'wani ra ka Public Works leri a va tirhisa rona. Se a ri gravel, se va le ku ri cheleni ka tar road. Leri mhani loyi a vulavula hi mhaka ku va beriwa ritshuri a va cheli mati. Impela ti-water tank a ti le ku tirheni ka tiko leriya. A ti tirhi at all. Okay, Inkomu. papa, ni mi tweli papa na khensa swinene. Hi sweswo mi yingiseriwa Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Xiyimo xa tika swinene. Xiyimo xi le ku tikeni swinene, ngopfungopfu loko kha hi languta ka leswi vaaki va hlanganaka na swona hi ndlela yaleyo. Mi rini n'we? N'wina mi ri? Hi pfukile minjhani Maxi? A hi pfukile. Ni khensa nkarhi Na e class. mzonda ma swi tiva Musani. Ya ni swi vonile ku nga ku a hi kumani nyana kahle. Swi ri a mi rhandzi vanhu va ku vulavula ntiyiso Maxi, ne? E-e. A ni swi tivi la ku vulavula yini, se ni nge swi tivi ku vulavula ntiyiso kumbe a wu kambe na ku zonda. Kambe i ri yini wena no va muyingiseri wa mina? Maakatiko langa loko ri leni na mehe. Okay, but. Ni twa va kandziyele ngopfu ya swikontiri, so ni la ku hambana na voho hi ku ti-problem leti nga tala laha ti tele ngopfu. Xa ku sungula ni la ku rhanga ni mi komba hi building leyi nga la ndzhaku. Loko mo jika mi languta, ku na building yin'wana yi nga koho la Mahaxi ne. Hi yihi leyi vonakaka? Muako luwa mu vonaka laha? Wu nge le ku a wu va ku akiweni sweswi? Luwa wa khale luwa wu nga laha. Leyi nga na ku tshukanyana le henhla. Ya, Na rihlaza hi hala ka Wa mazinga. rihlaza, yes. Ni la ku sungula hi wona muako luwa. Ha, movha mi hetisela hi wona hi ku nkarhi wu ta mi pfumelela ku vulavula hi wona ntsena. Wu leyi. Eish, a wu nga ri wa nkoka ngopfu, it's fine. Ni to komisa nyana. Muako luwa a ni wa khale ngopfu Mahaxi, ni kula ni wu vona wu ri hi ndlela luwa. Loko ya ha kula ha ri vatsongonyana, hi twe ku nga va ri wa public, va ri wa Labour Foundation. Muako luwa se i hotspot ya vafana lava ku dzahadzaha swidzahadzahani. Ka nun'wa laha a va le ku tlhogomeleni, a wu na fence, and ku na swa ku tala swi humelaka, ti-activities to tala ti Se mi humelaka lava wu muako luwa. fayiwa. It's either va ta wu maintain, va wu tirhisa leswi va nga wu akela swoho, xikongomelo xa woho, kumbe loko ku ri va wu faya, va wu faya, a wu le ku hi pfuneni ri vaakatiko. Vanhu lava xavaka laha va hundza hi laha loko ku ri va ma 4-5. Mi kuma ku tshami vafana nyana va ku dzahadzaha swidzahadzahani. So tiko ra hina ra ha hlayisekanga hi mhaka muako Se va luwa. hetelela va khomiwa nkuzi na swin'wana na swin'wana. Swa ku fana sweswo i problem leyikulu ngopfu laha. So kali ya ku hetelela Mahaxi yi nga ya nkoka ngopfu. A ni nga ti tivisanga loko na ha sungula ku mi njhani. I Cliff Nkuna loyi ku huma amatikoxikaya. A ku tivi Cliff, that's why ni ku zonda. Cliff Nkuna kusuka amatikoxikaya. Ya. Yes, ya, ku village liya ni humaka yo Mahaxi hi le ku hluphekeni swinene. A ni hi le matikoxikaya na. Ya, hi le ku hluphekeni le ka village liya. A ni tivi ku i mhaka ya vito leri ra matikoxikaya kumbe mfumo wa hina ka wu nga hi tekeli enhlokweni. Mi hluphekisa yini? A hi na mati tiko leri ya Mahaxi. Mfumo wa hina wu hi endlile ku ri tiboholi ta ku ringana vo ma 6. Hambi tiboholi leti va tirhisaka tona, mati lawa ya dzunga ya khalakatsa. Ene a ti le ku tirheni na tona. So, hi mhaka leyi nga tshama hi hlanga timali hi masipala, hi vulavula na eka ku tala ngopfu. Ivile hi Ivi masipala mi byela ku a ku tirhi vona, ku ndla va Mupani. Va Mupani na voho hi hlangana na voho ka ku tala ngopfu, ve na meeting ya ku hambanahambana ku va hi solvela problem leyi. Ndzi ri va ve, hayi kho, namuntlha ni tiphinile swinene la a Lulekani, hi ve na nongonoko wa kahle swinene. Lexi xiphiqo i ku, lexi ni nga xi vona xiphiqo xa la Lulekani i ku vanhu va vulavula na hambi va nga nyikiwa nkarhi va vulavula. I xiphiqo lexi ni nga xi vona, kambe ni kume vanghana, ni kuma na vanhu lava hi nga kumaneku na hinkwaswo leswiya. Hi khensile swinene ku va mi kote ku tala. Swa tikomba ku xo sungula ma hi yingisela, xa vumbirhi swi vula ku mi le ku hluphekeni, kambe mi nga hlupheki, hi ri koho, hi kona ku ta va tihlo na ndleve ya n'wehe ku hi kota ku va hi mi hundzisela mahungu hi ndlela yaleyo. Se a hi pfumeleni ku nongonoko wa Afrika wa vulavula namuntlha hi ta wu gimeta kwala. A wu humelerisiwa hi Mcindani Eric Mabasa, hi loyi Mcindani Eric Mabasa, hi yena muhumelerisi loyi. Eve emuchinini ku na Busisiwe Gala, ku va na Patrick Shayi, kasi aka digital ku na Nsuku Mtileni. Hi vo lava hi fambaka swin'we hi mi tisela nongonoko wa Afrika wa vulavula. Mi nga fambi hi ku nongonoko wa 3 to 6 khoma ndlela wu ta va wu ri koho la. Va ta va kha va haxa kwala. DJ Matt u fikile, ni n'wi vonile. Loko mo languta wun'wana wo leha la i DJ Matt, se u fikile, i ta va kha mi tisela nongonoko wolowo kwalawani. Kasi a studio 13 a ku ri na Given Mabunda. Hi khensile swinene Given Mabunda ku va mi hi fambise kahle kusuka haleni hi nga koho hi ndlela yaleyo. Kasi handle ka sweswo, miyingiseri Munghana Lonene FM, ni khensa Butleni, khansela wa le ka Mageva. Mi ta tsundzuka ku vhiki leri nga hela ni vulavule hi timhaka ta ku na patu leri ra kusuka a xikolweni xa Nghonyama ri ya le ka xikotikoti a ri fambeki. Hayi, se ve ri tshamisekile patu leri, ha khensa swinene. Handle ka sweswo, Bongi N'wamun'wana Timaleke yi byela ku mahungu ya awara ya 2 ya ta yimise ku yini nongonoko Dzumba na mina kusuka studio 4 na Ike Ngoveni. Vana na siku lerinene, mi tiphinani. Tata. Mahungu eka SABC ya.